Учууталлар 13 съезтэрин иитинэн араас тэрээһин салҕанар. Бүгүн сыл бастыҥ учуутала бүтүн Россиятааҕы конкурс кыайыылаахтара уонна лауреаттара биир идэлээхтэригэр учуутал уопуттарын үллэһиннилэр, үөрэхтээн сайдыытын туһунан ырыттылар. Кинилэр ортолоро 2013 конкурс муҥутуур кыайыылааҕа Москваттан Александр Димахин, лауреаттарынан буолбут Пермь куораттан Ирина Баскевич, Саха сириттэн Гаврил Яковлев бааллар. Тэрээһиҥҥэ Россия уонна республика бастыҥ учууталлара кыттан үөрэх эйгэтин сайдыытын бары өттүттэн ырытан көрдүлэр. 1993 сыллаахха Бастыҥ учуутал диэн Россиятааҕы конкурска лауреат үрдүк аатын ылбыт Гаврил Яковлев физиканы үөрэтэр. Кини уһуйбут-такайбыт оҕолоруттан уонтан тахса киһи физико-техническэй наука кандидата таҕыста. Элбэх инженер баар. Уопуттаах учуутал сайдыы төрдө үүнэр ыччат дьоҕурун таба тайаныы, туохха дьулуһарын өтө билии диэн этэр. Хайысхатын талбыт оҕо уонна наар баҕа санаата оннук барбыт оҕо айас буотун хайдыыта атын буолар. Үрдэ түргэнник хайысхатын булан үлэлээн дьоҥҥо туһалаах киһи буолар уларыйа көстүт улаатан кэлэрэ хайдан кэлэрэ киһи кылгас бириэмэ биллэр. Билигин үөрэхтээһин саҥа таһымҥа тахсан, саҥаттан саҥа толкуй олоххо киирэн иһиэхтээх диэн бүгүн көрсүһүүгэ этилиннэ. Манна саамай сүрүнэ оҕону кыра эрдэхтэн үтүөҕэ сирдээһин диэн үгүс педагог бэлиэтээтэ. Оҕо кыра эрдэҕиттэн сайдыытыгар билигин улахан болҕомтону үһүттэн уурбут буоллахтарына, итини өссө олох оҕо төрүөҕүттэн уонна өссө үөскээбит ийэ иһигэр үөскээбит кэмиттэн саҕалыахха диэн этиилэр бааллар. Тоҕо диэтэххинэ оҕо тылын сайдыыта, сүрдээх бу олоххо интириэһэ кыра сааһыгар сүрдээҕин биллэр. Оттон академик Анатолий Цирульников олох тыын кыһалҕатын быһаарыыга үөрэхтээһин улахан суолталаах диэн ыйар. Кини көҕүлээһининэн Саха сирин үгүс улууһугар сонун бырайыактар тобуллубуттар. Үлэ киэҥ ис хоһоонноох, оҕо дьоҕурун сайыннарыыттан саҕалаан тыа сирин нэһилиэктэрин уустук боппуруостарын быһаарыыга тиийэ. Не все проблемы можно решить с помощью образования, но некоторые, оказывается, можно решить. И тогда, когда мы начинаем решать эти проблемы, когда дети начинают участвовать в решении этих жизненных проблем, они получают настоящее образование. Бүгүн көрсүһүүгэ Москва, Пермь куораттартан уонна Саха сириттэн сыл бастыҥ учуутала конкурс кыайыылаахтара, лауреаттара кэлэн уопуттарын үллэһиннилэр. Бүтүн Россиятааҕы учууталлар көрүү түһүлгэлэрэ аан бастаан 1990 сыллаахха буолан, быйыл 25 төгүлүн ыытылынна. Бу кэм иһигэр Саха сириттэн отуттан тахса уһуйааччы баран чиэстээхтик кытынна. Ханнык методикалааҕый, ханнык технологияны үлэлиирий, оҕолорго сыһыана, төрөппүттэргэ сыһыана, туох бар бары хайысханан барытын бу конкурс учуутал бэйэтин как личность буоларын уонна учуутал буоларын арыйар. Тэрээһин учууталлар 13 съезтэрин иитинэн ыытылынна. Манна киирбит этиилэр уонна бастыҥ саҕалааһыннар үөрэхтээһин кэскилигэр тирэх буолуохтара. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.